Uvod imamo takole. To je bil uvod in istočasno je tu tudi refren, se pravi, akordi so enaki kot v refrenu, preden se dvigne za en ton gor. Torej, v uvodu imamo H-dur, Fis-dur, Gis-mol, E-dur, Gis-dur, Cis-mol, Fis-dur, Dis-dur, Gis-mol, E-dur, H-dur, Fis-dur in H-dur. In potem kratek prehod samo po peti struni, zaigramo tone H, Cis, Dis. Potem sledi kitica, kjer so akordi Gis-mol, Cis-mol, Gis-mol, Dis, Gis-mol, Gis-dur, se pravi, tukaj imamo samo dodamo sredinco, ne. Cis-mol, še iz papirja, pa Gis-mol, to noč, pa Dis-dur, pa Gis-mol, ne boli. Pa spet Gis-mol, Cis-mol, Gis-mol, Dis-dur, Gis-mol, Gis-dur, Cis-mol, Gis-mol, Dis-dur, Gis-mol in potem prehod v refren je še Fis-dur. Potem pa refren imamo H-dur, srečava se, pa Fis, spet čez 20, pa Gis-mol, let. E-dur, oči si pova, Gis-dur, zemlja brez besed, pa Cis-mol. Pa Fis, življenje ima, pa Dis, naju bo, pa Gis-mol, šlo, pa E, a nama bo hudo. H-dur, Fis, H. In spet ta prehod, ne, se pravi, še enkrat refren. In potem druga kitica, en ton višje, se pravi, namesto iz Gis-mola gremo iz B-mola. Potem refren, ki je spet isto kot kitica, en ton višje, torej iz Cis-dura. Se refren ponovi in za ta prehod naredimo Fis, Gis, prav. Žal prepozno bo, zdaj pa Fis, Gis, Fis, Gis, srečava
Potem pa še bridge. Ritem igramo takole. Tam, kjer so krajše menjave, torej, da si manj časa na akordu, igraš samo dol, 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 gor. Tam, kjer si pa dlje časa, recimo, če gremo na refren, na ta prvi, srečava se spet čez 20 let, na ta let, kjer imamo gis-mol, igramo dlje časa, ne. Let, 2, 3, 4. Se pravi, dol, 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 gor, dol, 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 gor, dol, dol, gor, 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 dol, dol. Se pravi, na teh daljših akordih, v narekovaju, igramo ritem dol, dol, gor, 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 dol, dol, gor. Kjer pa igramo manj časa, igramo pa samo dol, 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 gor. Na primer, zdaj tukaj pri H pa fis-dur v refrenu imamo srečava se spet čez 20 let in tule igramo celega. In spet, če si bova zrla brez besed in spet dolcka na koncu. Zdaj, da se vrnemo še na ritem v kiticah. Tiha noč nad mestom spi, a se pretvarjam, da je ni. Tukaj imamo na vsakem akordu dolg ritem, se pravi dol, dol, gor, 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 dol, dol, gor, dol, dol, gor, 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 dol, dol, gor, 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 dol, dol, gor, dol, gor, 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 dol. Pa imamo pa tule prehod iz gis-mola na gis-dur. Tukaj pa vmes med igranjem dolgega ritma zamenjamo akord, se pravi dodamo sredinca na tretjo struno, peto polje. Se pravi dol, dol in damo sredinca gor, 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 dol, dol, gor. Slika brez okvirja in pol cis-mol. Duša iz papirja. Tle isto dolg ritem, ne. Tle pa dvakrat dol. Na gis to noč dvakrat dol, dis dvakrat dol in ne boli, gis-mol je pa cel krog. In spet kitica. Tukaj na koncu pred refrenom pa dodamo še fis-dur. Se pravi besede tvoje za v slovu pa fis in potem refren. In po refrenu imamo prehod, ne. Potem pa gremo en ton višje kitico, se pravi iz bemola. Pa dis-mol, pa b-mol, pa f. Lahko ga kle primemo, lahko pa kle. Pa imamo pa b-mol, b-dur, dis-mol, b-mol, f, b-mol in takoj v gis-dur. Potem pa refren iz cis-dura, imamo cis-dur, gis-dur, b-mol, pa fis-dur, b-dur, dis-mol.
refren ponovimo, prehod je pa fis, gis, oba dur, ne? Bo hudo, žal prepozno bo. In zdaj fis, gis, srečava se spet čez 20 let. Če si bova zrla brez besed. Žal prepozno bo. In spet fis, gis. In to je pa drugič, ko greš v refren, narediš fis, gis, pa greš pa v bemol. Kaj mi bo jutro, če ob meni te več ni, se pravi bemol, to je bridge, ne? Bemol, gis dur, pa cis dur, te več ni, meni treba da me, se pravi tukaj je cis 7, treba da, lahko ga tako primamo, lahko pa tudi tako. Treba da me zbuja, naj pri miru me pusti, pa to je bil fis dur, zdaj pa fis mol, sredinca stran. Ni me sram, da sem jokala, pa cis dur, a ne bom nikdar priznala, pa dis dur, da še vedno sanjam, zbujam se. Ok, še enkrat bridge. In na cisu ritem ta dolg. Cis 7, fis dur, fis mol, cis dur, tis dur, pa gis. In potem spet naprej v akorde od refrena.